Byenveni pour swiv nou bann nouvel sports ozordi swar. I fer mwan en gran plezir pour avek ou. Bilten pou tant pour dominen avek laboks. E zisteman, nou pou zwenn Yuri apartir Paradise Arena, kot konpetisyon enternasyonal laboks pe fer alokazyon nou lafet nasyonal, pour nou vwar en pti pe ki pe pase. Ou rapel pli boner ou'n ganny sans swiv en pti pe ki ti pe pase laba, e la nou pou zwenn Yuri. Hello, byenveni ankor en fwa isi kot Paradise Arena, kot la nou'n ariv dan nou katriyenm konba. E zisteman, avan sa, ti annan trwazyenm konba, ki Seselwa Tino Gabriel ti pe lager kont en Morisyen, me malerezman, Tino in ganny defet 5 lo 0. Sa i fer dezyenm Seselwa ki ganny bate dan sa levennman ozordi. Premye ti Tyron John Vol, ki li osi ti ganny bate kont en Morisyen, 5 lo 0. E zisteman, avek mwan, i annan Msye Colvin Baudouin, ki reprezantan Tide Seychelles, ki enn bann organizater sa levennman. Zisteman, en pti pe, Msye Baudouin, en pti pe ki mannyer konpetisyon in ete ziska prezan, lorganizasyon, tou sa, ozordi sa gran zour, mannyer nou war? Ou konnen, apre sa gran moman preparasyon, ki nou ti napa bokou letan, ti very short notice, 3 semenn, basically, almost en mwan. Mon satisfe, ou konnen akoz? Sa kanmenm, sa stad pa'n ganny ranpli ozordi, me selman i annan ase dimoun, e pran an konsiderasyon pour dir sa i en gro stad. E sa laganm ki dimoun pe mete ozordi la, i zoli, i zoli pour war. E nou pe met en zoli spektak, parey mon'n dir oparavan, ti annan bokse, e menm pandan bann spektak ant, tou keksoz pe deroul fantastik, manti pa bon. En pti pe lo kote lorganizasyon, keksoz pe mars byen ziska prezan, napa okenn pti hiccup ki zot in bezwen aranze dan milye semen? Mon pa pou dir ti annan okenn pti hiccup, me selman mon pou dir nou'n tay en bon pe lo deryer pour fer sir tou keksoz i ganny marse an plas. Ti annan lafreyer ki konmkwa letan pou gat en pe avek sa lapli, me nou war li i ankor ase oke ziska prezan. Siporter pe kriye enkrwayab, nou beverage area pe marse, nou food area pe marse, nou bann stall deor i deza an operasyon, dimoun i ankor pe vini dousman, dousman. I annan dimoun ki pe call pour demande ki ler i fini pour zot kapab vin aste tiket. So, i pe mars normal, it feels good. E zisteman, lo kote tiket, tiket en pti pe, lavant pe mars byen pour, mon konnen demen avek dimans, dimans gran final, en pti pe ki mannyer tiket pe marse? En remark ki nou'n fer, i annan bokou dimoun pe esper dimans. Pe esper dimans. Me mwan mon fer lapel, annou bouze, pa esper dimans akoz, parey mon'n deza dir oparavan, i annan konfizyon kot i annan dimoun i krwar pour dir, ler ou pey 250 roupi, ou pe pey pour vin get en match. Me 250 roupi, ou pe get the whole thing, the whole night. Yeah. En pti pe demen la, demen ek apredemen, en pti pe ki zot ekspekte li menm? Demen ek apredemen mon konnen, akoz ler nou pe get status tiket ki pe ganny vann, mon konnen pour dir pou annan plis dimoun ki pe vini. E parey mon dir, mon montre lapresyasyon, mon dir mersi a bann dimoun ki'n rann lapel. E mon vreman apresye, so far, mon war pour dir nou lo Tide Seychelles nou met en spektak pour lafet nasyonal, e nou pe pous bann bokser pour lev zot nivo en pe, sirtou lo kote bokser Seselwa, e mon satisfe. En pti pe de bokser Seselwa in lager la, kanmenm nou'n perdi, en pti pe ki mannyer nou war konba li menm? Bon, fransman dir, mon pa'n ganny sans swiv konba, konman mon ti busy, me selman sa ki mon tande, oke, nou'n perdi. Me selman, i annan bann, kekfwa bann sirpriz ki kapab vini apre bann laboks, akoz i annan parey, mon konnen i annan Jade Miko ki pe al bokse la. E zis mon note osi, sa bann manrmay i train, me selman nou pa'n ganny sa letan, akoz nou menm, nou fer adan, nou progranm sa dan en short period of time. Yeah. E sa ti Msye Baudouin en pti pe, ki'n anmenn nou sa en pti pe ki pe arive isi lo Paradise Arena. E zisteman, parey ou kapab war deryer mwan, deryer mwan se katriyenm konba sa zournen, se en Ris ki pe lager kont en Endyen. E zisteman, nou'n ariv dan trwazyenm round e pe al fini osi. E zisteman, parey Msye Colvin in dir ou, lorganizasyon ziska prezan pe al vreman byen, antant i annan bann show kot dimoun in desann. E kanmenm i annan pa sa sitan gran dimoun, selebrasyon, tou dimoun i dan laganm, e zot pe selebre Sesel. E reste ankor trwa bokser Seselwa pour lager. Jade Miko, ki mon konnen bokou dimoun pe esper son konba, li osi tou pou fer son konba. E la mon pou kit ou en pti moman avek ziri la pe al donn rezilta konba. Ris i an ble e Endyen i an rouz. E sa i en pti pe ki pe pase isi lo Paradise Arena, e mon pou retourn nou dan studio pour kontinyasyon Nouvel Spor. E wi, keksoz i bon laba kot konpetisyon laboks pe deroule. Alors, bann zour ki vini, ou ki enterese avek laboks, ki en letan ti paret spor nimero 1 Sesel, ou kapab al regard bann konba kot Paradise Arena. Nou pou reste touzour avek laboks pour kontinyen nou bilten spor, kot yer swar lekip laboks Sesel, ki konpri 10 bokser, ti ganny akeyir dan en resepsyon ase spesyal organize par Tides Seychelles, kot ki zot komite lorganizasyon sa konpetisyon enternasyonal laboks, e sa byensir ti fer kot lotel Berjaya, Beau Vallon Bay. Se reprezantan Tides Seychelles ki ti akeyir lekip laboks Sesel avek en kouronn fler dan sa koktel ki ti fer yer swar Berjaya. Sa rankont ti en sirpriz ki menm bann bokser pa ti okouran. Lo lapar Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir, Msye Mike Morel ti swet tou bann bokser Seselwa bonn sans pandan sa konpetisyon e demann zot pour reste pozitif ziska lafen tournwa e met Sesel premye. Mon le dir avek bann bokser pour dir deza zot bann sanpyon, bann bokser Sesel, akoz zot in ganny selekte, e atraver zot bann travay dir, atraver disiplin, anmenmtan bann coach, e atraver zot, atraver federasyon, ki ozordi nou pe al byento demen, nou pou vwar en konpetisyon enternasyonal ankor enn fwa lo nou later Sesel. Vis Chairman Federasyon Laboks, Jack Bond, ti annan sa mesaz pour dir. Letan nou'n ganny nouvel ki nou pe fer sa konpetisyon, zot in vreman met lanmen ansanm, bann coach, pour kapab fer sir ki nou bann manrmay i prepare. E nou bann bokser, zot osi, enn fwa ki zot in konpran pour dir i annan sa konpetisyon, nou bann bokser in vreman met sa moral e zot in determinen avek zot training, mon krwar pour dir manrmay in pare. Mon krwar pour dir zot in train, zot in ariv la, demen i komansman, savedir i zis a matter of mont lo ring, fer sa ki zot annan pour fer as usual. Konman sirpriz, santez Tania Jeremie ti sant en sanson avek tit My God. Parol sa sanson in sirman en motivasyon pour bann bokser, kot sa ti fer zot bouze kot zot ti pe debout. Jade Micock in remersi tou dimoun ki'n organiz sa aktivite. Mwan, as en bokser, osi tou bann bokser dan en bon leta lespri, konmsi ou konnen, met nou tou ansanm, ki nou tou nou a ganny menm mindset. E mwan, sa i vreman keksoz vreman enportan, konmsi nou feel vreman special, e de kouma ki sa greetings i vreman nice. Mon dir mersi a bann dimoun ki'n fer, ki'n met sa pour nou, konmsi in siport nou, a Team Sesel li menm li. E Tides Seychelles ki pe deryer sa konpetisyon e i pe motiv Team Sesel, e en remersiman pour zot. E sa lo lapar mon demann Seselwa pour deor donn nou sipor, vini, nou best performance pour fer Sesel fyer, vi ki pe fer lo nou later. Of course, nou bezwen fer nou Sesel li menm li satisfe avek nou performance. Se Tides Seychelles ki organizater sa aktivite e osi tournwa laboks. Pour donn en pe sipor, donn en pe sipor bann bokser, federasyon bokse. Konpran, akoz mwan, i annan plizyer bokser ki'n vin kot mwan, ki, konnen, ou pa war sa motivasyon avek zot. So, nou Tides Seychelles, nou anvi vin sa lot parti ki ve dir, OK, annou fer zefor ki somehow nou kapab reach dan zot kote e nou motiv zot dan en fason, e ki pli bon fason ou kapab fer sa lo nivo enternasyonal, lo prop later Sesel. E sa pa pou fini la, i pou annan bann kontinyasyon ki pou take place ankor, again and again. E zisteman, lekip La Réunion ti dernyen pour antre dan pei yer swar. Zot pou partisip avek de bokser dan sa tournwa e zot antrener in dir ki zot pou fer byen, menm si zot annan zis de bokser. Alors déjà, on est très heureux d'avoir été invité par la fédération seychelloise, hein, parce que aujourd'hui, c'est à l'occasion de l'indépendance du pays. Et donc, pour nous, c'est un plaisir de participer à cette fête avec vous. Donc, merci en tous les cas pour votre invitation. Alors, en ce qui concerne la compétition, ben, on est venu avec une petite délégation de deux boxeurs, mais deux boxeurs de qualité. Et notre objectif, c'est de retourner à La Réunion avec deux médailles d'or. Donc, voilà, on y va, et à fond, quoi, pour pouvoir remporter ces deux médailles-là. L'année dernière, on était présents et c'est La Réunion qui a remporté le trophée l'année dernière. Donc, pour renouveler, ça va être un peu difficile dans la mesure où nous sommes une petite délégation, on n'est que deux. Mais déjà, si on arrive à faire les deux médailles d'or, ben déjà, on sera très, très fiers de nous. Oui, je suis paré pour cette compétition et l'objectif est clair, c'est de ramener la médaille à La Réunion. En tout cas, merci beaucoup pour l'invitation et on va tout donner. Première fois, j'ai fait médaille d'or, ben, pareil, toujours prêt à en découdre. Et l'objectif, ben, gagner la médaille d'or, hein. Tout faire pour La Réunion aussi. Nou prosen size i anmenn nou dan naze, kot apre premye lazournen dan konpetisyon liver ki pe fer Moris, lekip My Skimmers in reisi ranport 19 meday, e sa i preski lanmwatye sa 41 ki zot ti ranporte okour sa konpetisyon an antye lannen pase. Atraver sa reportaz, nou retras en pe performans bann nazer yer. Parmi bann performans ki'n anmenn meday pour Sesel, ti nazer Adam Monchery ki ti ranport en meday lor dan 50 met naz papiyon dan kategori 18 an e plis. Apre sa, Monchery ti osi ranport meday larzan dan 4 par 200 met relay naz lib. Bann nazer My Skimmers ti kontinyen donn bann performans eksitan okour lazournen yer, kot la Anthony Morgan ti reisi ranport en meday lor dan 1500 met naz lib dan kategori 14 a 15 an e i ti fini trwazyenm an zeneral. Conrad Opperman ti reisi ranport meday lor dan 50 met naz papiyon dan kategori 10 a 11 an e dan naz bras 50 met i ti ranport meday larzan. Harry Patel ti osi ranport meday lor dan 50 met naz papiyon dan kategori 12 a 13 an e apre fini dezyenm pour ranport meday larzan dan 50 met naz bras. Antretan, Cornelius Opperman ti ranport meday lor dan 1500 met naz lib dan kategori 12 a 13 an e osi en meday larzan dan 50 met naz papiyon. Sel nazer feminen My Skimmers ki'n ranport meday lor yer ti Alissa Pepelina dan 800 met naz lib dan kategori 14 a 15 an ek en meday lor dan 50 met naz bras sa menm kategori. Dan kategori ouver, i ti apre ranport en meday bronz dan sa 800 met naz lib. Bann lezot meday ki ti'n anrezistre ti par Alia Palestrini, meyer atlet pour lannen pase, i ti ranport de meday larzan dan 800 met naz lib, kategori 17 e plis, e osi fini an zeneral dan dezyenm pozisyon. Apre Palestrini ti ranport meday bronz dan 50 met naz papiyon. Raphael Cruz i ranport meday larzan dan 50 met naz papiyon dan kategori 10 a 11 an, e Lucas Smith ti ranport meday larzan dan 50 met naz papiyon kategori 16 a 17 an. E finalman, Eden Labrosse in ranport de meday bronz dan 1500 met naz lib ek 50 met naz papiyon. Dan volleyball, parey zot in kapab swiv yer, lekip fiy volleyball Seychelles SOI ki an preparasyon pour sa 13yenm edisyon, nou ti pas en reportaz yer, e la ozordi nou vwar preparasyon lekip garson ki zot osi zot an plenn form, pe met pare pour sa konpetisyon. Sa enn lekip volleyball i anba gidans lantrener Jeff Apasami, e la tou zot latansyon se pour fini lo pli o mars podyonm posib. Lekip volleyball garson ki pou reprezant Sesel dan Zwe Seychelles SOI, ladan i annan bann zwer sorti lo Mahé, Praslin e La Digue. Bann garson Praslin, La Digue in domin konpetisyon lekol, kot la lannen pase, se Praslin ki ti ranporte e zot ti bat La Digue dan final. Lantrener pour sa enn Zwe Seychelles SOI i Jeff Apasami, ki li pou diriz en lekip Seychelles SOI pour premye fwa, e son asistan lantrener i Ralph Dodin. Lekip preseleksyon bann garson ki annan 18 zwer an tou ti pe konsantre menm dan lantrennman, kot la zot pe travay en pe for lo kote taktik e osi lo kote defans. La nou'n ariv 2 mwan training avan konpetisyon arive. Nou lekip, mon krwar, i preske fini pare, nou kapab dir. Vi ki nou pe sorti dan staz preseleksyon pour al bann seleksyon final. So far, nou pe travay bokou lo nou bann teknik, bann taktik, for ti bann teknik. La nou lo taktik avek bokou bann defans, travay lekip. Mon kapab dir mon bann zwer annan bon lantant pour zot lo kote latak, bann teknik zot annan, me selman ti annan en pti pe problenm dan defans. Vi ki nou ti annan en pe defayans ant ler parey nou train isi Mahé, nou train dan Mardi, Zedi, nou pa ganny Inner Island pour train, me nou ganny zot petet ler zot desann pour training camp dan weekend. E la menm sa ki nou pe refer bann repetisyon, sirtou lo kote nou defans, pour bann manmay Inner Island entegre ankor avek lekip pour adapte avek bann lezot zwer ki nou'n train pandan lasemenn isi. Kree en pti pe defayans lo nou kote, akoz nou ti oule ki tou manmay i travay lo menm space dan training. Me i en keksoz ki an deor nou kontrol, nou konnen akomodasyon i vin en keksoz problenm pour bann zwer desann apre, manmay osi annan ki ankor pe lekol. Pour le moman, manmay pe eksperyans bann zafer mock exam, legzanmen, ki en pti pe difisil pour zot sorti, pour zot vin train Mahé. La i en plis pour nou, ki nou'n nobou met en sistenm Wi-Fi, ki manager zot in debrouy lo la, pour sa weekend in konmanse, kot Petit Séminaire, kot nou pe fer lokasyon kot manmay pe reste. E pe ed bann zanfan en pti pe avek zot homework, zot ganny ek lekol, apre zot bann petet assignment, bann keksoz la, pe ed zot en pti pe. Dan lantrennman, bann garson ti pe montre ki i annan bon eleman dan lekip, sirtou atraver zot latak, e zot in pare pour batay kont bann lekip dan Losean Endyen. Well, ziska prezan, preparasyon i ok, i normal. Manmay pe pous for, pe train dir, pe travay dir. I annan progresyon dan training, wi. Depi ler nou konmanse, ti annan de trwa defayans avek defans, en pe servis. Manmay in improve en kantite lo kote zot defans ek servis. Parey ou war, ozordi nou pe travay for defans. Akoz manmay Mahé ti pe travay for defans sa de semenn, vi ki pa ti pe ganny manmay Inner Island, akoz zot ti'n pran break de semenn. La ler manmay Inner Island vini, nou met ansanm pour travay for defans. Mon target i en meday lor. E mon swete lekip osi, mon war li menm parey, nou pouse pour en meday lor pour fer Sesel fyer dan konpetisyon. Tou nou pe enterakte kanmarad, nou pe zwenn tou le weekend, nou fer train, nou met zefor nou tou. Lekspektasyon pour sa game, i se ki nou fer nou pei fyer e nou donn keksoz pour ale. Preparasyon pour le moman i ase normal. Parey ou war nou pe met ansanm la, lekip. Ya, preparasyon i normal. Bann pwen feb, nou for defans. Parey ou war la, ozordi nou pe travay for defans. Nou bann manmay lo Mahé, nou ti'n fini konmans travay lo defans. La, nou pe met ansanm avek bann manmay Praslin. Tou lekip antye, nou pe target lor. I reste mwens ki 2 mwan avan sa gran manifestasyon bann zenn laz 14 a 17 an i konmanse Sesel. Zisteman, la lantrener Apasamy i dir ki zot pou konmans zwe bokou bann match amikal. Ki dilon mwan Fevriye, Zilyet, nou sipoze bokou bann friendly match. Bann team ki en pti pe plis dan nou divizyon, ki en pti pe plis kalib, en pti pe plis lafors, pour vin zwe kont sa bann manmay, pour donn zot sa lanbyans, pour zot konnen ki zot ekspekte pe al zwenn dan konpetisyon. E menm nou pe anvizaze, nou konnen, nou pe esey materyaliz sa, nou pa konnen si pou kapab arive, i tou depan kote management. Nou pe esey met en plan devan ki nou le fer bann manmay face bann crowd. Fer bann konpetisyon ki bann crowd i vini, anvoy bann avertisman lo televizyon, ki zot vin get sa bann manmay kot pe zwe pour donn zot sa labitid dan crowd. Akoz nou pe eksperyans enn de bann zwer kanmenm zot ladan seleksyon, i annan zot ki annan en pe lafreyer konpetisyon. Mon ganny sans trouv atraver WhatsApp video, mon trouv kot Team Maurice pe train. E zot napa pli gran keksoz pli spesyal ki zot pe fer plis ki nou. Me selman si nou bann zwer isi menm i ekoute dan training, ok, zot fer sa ki nou, nou pe demann zot, mon krwar meday nou pou asire nou. Nou pou asire avek bokou determinasyon. E mon krwar sanmenm ki mon bann zwer pe laswaf sa la zot. Sirman, la target lekip se pour ganny omwen en meday dan sa konpetisyon avek lespwar fer en bon performans kot bokou dimoun a selebre ansanm. Zisteman, aksyon volleyball pou repran sa wikenn. Aksyon laboks osi pou kontinyen demen avek bann konba semifinal apartir 7 er diswar kot Paradise Arena, Roche Caiman. E demen i osi annan konpetisyon atletik Open Championship ki kontinyen 3 er apremidi lo Stad Linite. Pour lezot aktivite sports lo progranm sa Sanmdi, annou swiv fixtures. Dan volleyball, i annan senk match ki'n ganny progranmen pour demen lo Palais des Sports. Apartir 1 er edmi, Sisterhood pou zwe kont Espoir dan en match fanm dezyenm divizyon, menm ler lo Court B, La Digue Sisters pou zwe kont Airwave Sisters. Apre sa, 3 er dan match fanm premye divizyon, ASU Ladies pou zwe kont Premium Cobra Ladies, match ki pou osi an direk lo Radio Sesel. E menm ler, Lo lot court, pou annan rankont dezyenm divizyon ant Saint Louis Bombers kont Neo Girls, e 4 er edmi Anse Royale pou zwe kont Airwaves dan en match zonm dezyenm divizyon. Demen pou osi annan aksyon basketball lo Zimnaz Victoria, apartir 2 er, Praslin Boys pou zwe kont PLS Hawks, 3 er edmi Anse Royale pou zwe kont PLS Suns, e sa i en match dezyenm divizyon, e dan match premye divizyon, 5 er, Drifters pou zwe kont Baya. Mersi pour ou ki'n swiv, pas en tre bon wikenn.